Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-iḥemmlen, azul wid i ɣ-d-issawalen. Donc, comme d'habitude, ad nexdem akka ciṭuḥ les lives. D imecṭuḥen kan akka. Di YouTube. Bac akken tikwal nniḍen ad nettrépondi akka i kra n lɛibad yestufan. Tiswiɛin nniḍen akka ad ntabaɛ akk ciṭuḥ ayen iḍerrun, ayen i d-iteddun. Donc, comme d'habitude, mačči d lqahwa, ay atmaten, lɛar d ccrab, je vous jure. Bas tinim d ayen kan, puisque aql-i berra, wwiɣ-d des gobelets. Wama lɛar d ccrab, yerna ḥeqq Rebbi d win lɛali, ha-t-a. Ẓriɣ aṭas ara Saint-Émilion, ha-t-a. Yeǧhed ciṭuḥ, mais ça va, 13,5. Hada s-teqqarem d lqahwa neɣ tesɣa lqahwa, ttaxreɣ-as. Kkes-itt-id ṭṭbib. Kkes-itt-id aṭas aya. Akka i xeddmen zik-nni les bureaux algériens. Tṛuḥ tmeṭṭut ad s-tini, i leɛnaya-k a gma ɛawen-iyi, ad k-fkeɣ lqahwa-inek. Ad s-yini lɛar a madame, lqahwa yekkes-itt-id ṭṭbib. Ah ouais, yekkes-ak-tt-id ṭṭbib. C'est-à-dire, fhem iman-im. Ayen nniḍen, couchez-vous ay arrac. Donc, azul fell-awen. Qqaren-ak, un tronc d'arbre ne se plie jamais. Ugadeɣ waqila d ṣṣeḥ. Lɛar ugadeɣ, xaṭer la génération-agi d-ikkren, ara ttimɣuren. Ah, imagine-toi tura aneggaru deg-sen atan yewweḍ, d ayaziḍ-nni ur nettewway ara i lmeqli, d ayaziḍ-nni ur nettewway ara deg waman, d ayaziḍ-nni ur nettewway ara deg umermiḍ, d ayaziḍ-nni ur nettewway ara i lfur, a waqila d ṣṣeḥ. Un tronc d'arbre ne se plie jamais. Ouais. Ma yeɛwej, yeɛwej. Ma iruḥ direct, atan ad yeqqim toute la vie direct, alamma yerka, alamma yeɣli-d. Ma yeɛwej, Allah akk ad tafgeḍ ma tqeɛɛdeḍ-t-id. La preuve, aql-i deg yiwen n tronc d'arbre, yeɛwej. Donc ad d-metleɣ les Kabyles-agi yellan di TikTok, ireggmen tilawin. Ah, inselmen-agi n TikTok, ah, iffeɣ leɛqel ɣef teḥdayin ixeddmen les lives, neɣ iceṭḥen. Cukkteɣ widak c'est des troncs d'arbre qui ne peuvent pas se plier. Ur zmireḍ ara ad t-id-tqeɛɛdeḍ, dayen. Il est cuit. Tura yiwen am wagi, un tronc d'arbre am wagi, tzemreḍ ad t-id-terreḍ ɣer ubrid? Tzemreḍ ad t-id-terreḍ direct am wihin? Neɣ am tihidak? Tzemreḍ ara. Dayen yeɛwej. Donc wigi ay atmaten waqila nekkini ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Madam mazal-iten di TikTok, ad ffɣeɣ kan i TikTok-agi. C'est tout, ad qqimeɣ kan di YouTube, Facebook, ad d-nuɣal am zik, u xlaṣ. Xaṭer wwḍen 40 sna, 45 sna, ad sen-tessefhameḍ. Ad xedmen les lives i tlata yid-sen, i rebɛa yid-sen. Ad ttezzin ḥaca la même chose, la même chose. Ḥmed Aberkan yekkes lqima i la Kabylie, Ḥmed Aberkan la honte la Kabylie, tigi iceṭḥen la honte la Kabylie, wigi ireggmen la honte la Kabylie. Il y a personne qui peut ad yili d la honte la Kabylie, il y a personne qui peut toucher à la Kabylie. Ḥaca ugaden yettawin yessetma-twen deg yexxamen n leḥbus, ḥaca widak akken i wen-bnun leǧwameɛ zdat wallen-nwen, ḥaca widak i wen-ikksen tameslayt-nwen, ḥaca widak i wen-yesɛeddayen tilivizyu s taɛrabt toute la journée, taqbaylit ulac-itt, ḥaca widak i ken-yesɣaren taɛerbubt di lakul, wigi oui, c'est la honte de la Kabylie, wigi zemren ad wen-kksen la Kabylie, ad wen-simsen, ssamsen-awen la Kabylie. Xaṭer ma k-ikkes yiwen laṣel-ik, lukan ma k-id-yergem yiwen, mačči kif kif. Ad afeɣ yiwen uqbayli iṭeyyeḥ neɣ taqbaylit tekkes ɛeryan, Ulac d ur tejjin ara, tejjini kan laṣel-is, tejjini imawlan-is, tejjini ugaden i tt-iṛebban, tejjini ahat yemma-s-nni i tt-iwwin 9 wagguren, neɣ yemma-s-nni i tt-ibbubben, neɣ widak i tt-id-issekren, widak i iṣerrfen fell-as, i tt-isseɣren, axaṭer ahat ur tekkis ara ɛeryan, ur teẓriḍ ara amek i d-tekker, amek i tella, ur tt-tɛawneḍ ara, ur telliḍ ara à ses côtés. Ḥmed Aberkan-agi diɣen taki tella mezga-twen, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, ma yella win yellan deg-wen d argaz, a s-yini fkiɣ-as-d i Ḥmed Aberkan neɣ ɛawneɣ Ḥmed Aberkan. Deg wasmi d-kkreɣ ar ass-agi, vous me connaissez pas, ur teẓrim amek i d-kkreɣ, ur teẓrim d acu lmizirya-agi d-wwiɣ, agi d-refdeɣ, ur teẓrim amek i d-kkreɣ. Ass-agi, ad d-truḥeḍ ad yi-d-tiniḍ, ṭeyyeḥ neɣ ur ṭeyyeḥ ara, neɣ ini-d akka neɣ ur d-qqar ara, ad tenger yemma-k, a yiwen rrxis, a win akken i d-ixedmen TikTok, yenna-yas, Ḥmed Aberkan-agi ṭeyyeḥ, ccah ad ṭeyḥeɣ, ruḥ ad tefkeḍ nik ḥeččun yemma-k. Bɣu neɣ qqim, iḥreq ddin n Ṛebbi deg yemma-k, a yiwen rrxis. Ruḥ ad teẓreḍ wid iṭeyḥen, d wid, yerna Paris tettɛiciḍ, ya, a yiwen rrxis afuḥan, ruḥ ad teẓrem yiwet lḥaǧa. Ugad-nni yettkellixen yemma-twen, imawlan-nwen, di leǧwameɛ. Ugaden i ken-ikksen tameslayt-nwen, ugaden i wen-ikksen tamurt-nwen, ugaden i ken-iɛerrben, ugaden i ken-yerran d islamiz, yerna wagi d ineslem, a s-iqqar l'islam-agi si zik nekni, il nous a pas gêné. Il t'a gêné l'islam. L'islam ara yekksen tameslayt-iw mačči d l'islam. L'islam ara ibeddlen abrid-iw mačči d l'islam. L'islam ara yekksen lɛadat-inu, les coutumes-inu, mačči d l'islam. L'islam ur nhedder ara ɣef jeddi, ɣef Cacnaq, ɣef Jugurtha, ɣef Masinisa, ɣef Dihya, ɣef l'histoire-inu, ɣef umezruy-inu, mačči d l'islam. L'islam ara yi-d-iheddren ɣef l'histoire n Muḥemmed, ma, pour moi, nekkini ur ttalaseɣ ara Muḥemmed. Ih, ma bɣa ad tẓer d acu i d-qqareɣ, acu yebɣa ad k-d-yini Ḥmed Aberkan. Ay yiwen rrxis. Ad ṭeyḥeɣ, ruḥ ad tefkeḍ nik ḥeččun yemma-k, d wagi d live-inu, d Ḥmed Aberkan, je représente que mes enfants. Bon, zik-nni peut-être d imawlan-iw, tura ulac imawlan-iw, je représente que ma femme, mes enfants, ruḥ ad tefkeḍ nik ḥeččun yemma-k, nik ḥeččun yemma-twen akk, a wid i s-iqqaren akka Ḥmed Aberkan iṭeyyeḥ, Ḥmed Aberkan, ccah yehwa-yi, ruḥ iḥreq ddin n Ṛebbi deg yemma-twen, win izemren i kra, ad yi-d-ifk rendez-vous, tilifun-inu tessnem-t akk. Ruḥet ad tefkem. A wen-d-iniɣ la vérité, ur ttixxret i winat-agi, ruḥet ad xeẓẓer, xeẓẓer anda llant yessetma-k qbel, xeẓẓer-d anda llant yemma-k, xeẓẓer ma tzemreḍ ad d-terreḍ tameslayt-ik, xaṭer tameslayt akk i d ṣṣeḥ. Win akken Ḥmed Aberkan ur k-yekkes ara tameslayt. Ḥmed Aberkan atan s teqbaylit ara k-d-ihedder. Ḥmed Aberkan irgem-ik-id s taɛrabt, d ayagi i k-d-tewwi taɛrabt. D taɛrabt i yi-pusin ad k-id-regmeɣ, d taɛrabt i yi-sḥefḍen rregmat. Wamma lukan s teqbaylit kan i d-kkreɣ, tili ur ssineɣ ara ad d-iniɣ nik ḥeččun yemma-k, neɛ ddin n Ṛebbi n baba-k, iḥreq ddin n yemma-k. Ur tt-issineɣ ara lehdur-agi. Wigi akk s taɛrabt, d taɛrabt i k-t-id-yewwin. Ṣafi, ha-t-an wid umi ara tsemmiḍ, wid umi ara tsemmiḍ la honte de la Kabylie. Wigi, wigi i d-iruḥen akkagi, tineslemt-agi i k-d-yewwin rregmat, tineslemt-agi i k-d-yewwin aṭeyyeḥ, tineslemt-agi i k-yettkellixen, i k-yettkellixen, ad k-sserɣayen amadaɣ-ik, ad k-sserɣayen ddunit-ik, ad k-ineqqen ayetma-k, i k-ttawin ar lḥebs ayetma-k. Wigi, oui, c'est la honte de ta Kabylie. Tettviziḍ kemmini Ḥmed Aberkan. Tura tḍegreḍ-d, tḍegger-ikem-id yemma-m iḍelli, wissen ma s deffir neɣ s wexlul i k-id-tesɛa yemma-k, ad d-truḥeḍ kečč ar d-ak Ḥmed Aberkan. Neɛ ddin n Ṛebbi n yemma-k, neɛ ddin n Ṛebbi n baba-k. Win ay yuɣalen ad d-yadder Ḥmed Aberkan, ay atmaten, ur s-smiḥeɣ ara. Ur ttsemmiḥeɣ ara, ad s-d-awiɣ la vidéo-ines, ad s-d-awiɣ isem-is, ad s-d-awiɣ anda yezdeɣ, ad s-d-awiɣ ayen ad as-sliɣ akk s ḥeččun yemma-s. Ah, je vous avertis, hein, pour la dernière fois. A win yettarran iman-is d tarkaḥt, llan les rendez-vous. Llan les rendez-vous anda s-yeɛǧeb. Voilà, donc, azul fell-awen arkelli. Smeḥt-aɣ kan, ɛla kulli ḥal, dayen, ma twaliḍ, nsusem, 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 ma ara tessiwḍem a winnat, ah, ɛni zenzeɣ-ak yemma-k nekkini a mmi-s n leḥram? Ɛni znuzuɣ nekki l'aéroport? Ila wi wwiɣ ɣer lḥebs nekkini, ay aḍḥan? Ah? D acekkam n ddewla nekkini, neɛ ddin n Ṛebbi n baba-k, ah? Ad truḥeḍ ar wid yettcekkimen, ar wid i ken-ittawin ar leḥbus, ar wid i ken-yeznuzun. Jamais zenzeɣ abɛaḍ ar ass-a n wussan. Mazal ur ssawḍeɣ ara ar dinna. Lukan ad ssiwḍeɣ yiwen am kečč ad t-zzenzeɣ. Ad t-zzenzeɣ, mačči d atirurist kan ad k-semmiɣ. Tuɣalem i TikTok-agi d iqelwuca. D iqelwuca akken tellam célibataire, ruḥet ad tefkem, ruḥet ad tzewǧem, ruḥ. Ruḥet ad ddin Ṛebbi deg yemma-twen. Ur k-teɛǧib ara teqbaylit, ruḥet ata llant tṛumyin. Ečč tilawin tranquille. Démarié, divorcé, ttekksent lxiq di TikTok, ula ad truḥ ar winat, ad tespusim, ad truḥ ar iberkan, ad truḥ anda nniḍen, wala ad truḥem s leɛqel, ad tt-tɛawnem, ad tt-tesweqmem, ur teẓrim la situation-ines deg tella, des femmes qui ne sont pas mariées, msakit, tessexlaɛem-tent, ffeɣ-itent leɛqel, ur ẓrint ara même pas d acu-ken kunwi. Bla Ṛebbi, ma tella tmeṭṭut i izemren, ma tella tmeṭṭut taqbaylit i izemren ad taɣ aqbayli n TikTok. Wellah ar kkset aɣbel ihi. D arraw n leḥram akk kunwi. Ay ibaṭaren. Soyez cwiya honnête. Xedmet des sujets imeɛnen. Deg mi ara d-tekkrem. Deg mi ara d-tekkrem ad d-tezzim i tlata yid-wen. Ča, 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 a Fatiḥa, a Malḥa, a Fatiḥa. Ruḥ ad txedmem ayen iweɛnen. Ma twalam, ma walaɣ ara live-inu 200 personnes, bla Ṛebbi ma kemmleɣ lehdur. Ay aqerqur, ma d tigi umi teqqarem kunwi lefhama. Ah, j'aimerais bien voir tout le monde qui m'écoute. Maca ad tezziɣ i tlata medden kini. Bɣa ad txedmeḍ tlata medden, ad txedmeḍ un groupe WhatsApp neɣ di Facebook neɣ Messenger ad tqeṣṣrem. Tixer di TikTok-agi. Vous, de toute façon, vous n'apportez rien du tout. Ulac d acu tewwim. Ulac d acu tewwim, ḥaca tacmat. Ad tewwḍem ad tettmenasim tilawin. Acuɣer i d-tessuliḍ tihin? Acuɣer i d-tessuliḍ wihin? Ad theddrem ɣef tlawin, tessawḍem kunwi tilawin ixeddmen les lives i TikTok. C'est des femmes courageuses pour moi. C'est des femmes courageuses. Xir-nwen kunwi, ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren. Voilà. Acu nniḍen i bɣiɣ ad d-nernu akkenni? Bon, wagi juste un coup de gueule. Iṭeḥḥan-agi n TikTok. Ma tebɣam ad tbeddlem yelha. Ma tebɣam ad tbeddlem yelha. Ma tebɣam ara tbeddlem, de toute façon, les convocations ar tribunal ur ttɛeṭṭilent ara akk, akken tellam akk, ad ken-in-tawḍent akk les convocations. Aql-aɣ nesdéposer plainte. Ad tettwaketbem akk i la main courante s tilifun-nwen. Kra n win i d-yennan kra, nexdem-as les captures d'écran. Ḥerm yemma deg yemma-twen, ar tceḍḥem, ar tceḍḥem ɛeryan u yerna tettwalim. Rǧu kan tura, tixret kan tura s ttawil, s ttawil ad teẓrem anda ad d-tegrim. Ay iṭeḥḥanen, ula ad truḥem ad txedmem ddunit-nwen. Ad s-tixrem i yinat. Wwḍen armi tessaweḍ kemmini Ḥmed Aberkan, ah? Dadda-k Ḥmed Aberkan, d nekk i yessusmen Naɛima Ṣaleḥi. Dadda-k Ḥmed Aberkan, nekkini ma fsiɣ aserwal-iw, sekneɣ-as-t i Belgayd Ṣaleḥ. Ay aɣyul, ay aṭeḥḥan. Dadda-k Ḥmed Aberkan, wteɣ apulis s la manivelle, yewwi-d 11 n yum di sbiṭar. Ɣef laǧal tmeṭṭut. Ay aṭeḥḥan. Dadda-k Ḥmed Aberkan, ruḥ ɣer la pompe à essence, ad d-ɛemreɣ l'essence, ufiɣ yiwen yeggar la pompe, iruḥ ad iẓẓal, wteɣ s la manivelle ar utertur, nniɣ-as ruḥ ḥareq ddin n baba-k. Sɛeddaɣ setta wagguren n lḥebs fell-as. Ma yella tettmenyikeḍ yes-i dagi. Ad tessiwḍeḍ kemm Ḥmed Aberkan. Moi, je défends pas la Kabylie. Je défends ma Kabylie. Je défends pas ta Kabylie à toi. Je défends ma Kabylie à moi. La Kabylie-inu nekkini, mačči la Kabylie-inek. Tineslemt-ik neɣ taɛerbubt-ik, ay aṭeḥḥan. Kul yiwen taqbaylit-is. Voilà, donc tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen wid i d-ismeḥsisen. Wallah, ma d wagi d asuji niqal, mi walaɣ aṭeḥḥan-agi di TikTok, yennulfa-d d Ḥmed Aberkan i d apṛublem-is. Apṛublem-ik d Ɛli Belḥaǧ ay aṭeḥḥan. Apṛublem-ik d Saɛdi. Apṛublem-ik d winna, d Ayt Ḥmed. Apṛublem-ik d ugaden-ik izenzen yemma-k, izenzen tameslayt-ik. Apṛublem-ik d ddewla n Algérie i k-iḥekmen, mačči d Ḥmed Aberkan i d apṛublem-ik. Ḥmed Aberkan meskin d acu? Ihedder, ixeddem les lives i yiman-is, iṭeyyeḥ neɣ ireggem, ur k-yeɛǧib ara, ur tettferriǧ ara. Mi wigi nniḍen ḥekmen-k, tu es obligé ad tiliḍ di ddaw leɛnaya-nsen. Ay abaṭar afuḥan. Lpaspuṛ-agi algérien i tettawiḍ, ilaq ad teẓreḍ d acu-t. Passeport algérien i tettawiḍ akka. Attan la honte de la Kabylie. Mi ara yeddmeḍ lpaspuṛ algérien, am kečč am nekk, ah. Je suis la honte de la Kabylie, imi d-ffɣeɣ s lpaspuṛ algérien. Meɛna akka, ḥekmen-aɣ. Même Krim Belqasem, s passeport français i yettruḥ ar l'Allemagne, i yettruḥ un peu partout. Parce que ḥekmen-t. Nekkni diɣ akken ḥekmen-aɣ. Kečč akken ḥekmen-k. Mais on est la honte de la Kabylie. Xaṭer normalement ur nettaǧǧa ara ad nruḥ s passeport iɛerbuben ar tmura nniḍen. Ad nruḥ s passeport kabyle, parce que nekkni d Leqbayel. Voilà, un coup de gueule. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.